Le vawisun chu thu dang deu, huon tieng pang hang inhril hriet inla ei nuom a, tulai thil phun hun lai khawm a ni bawk a. Hmar nauhai mi ṭhen tam tak chu huon inhnik le huon tieng panga fak zawng tam tak khawm ei um ei ring a, chuleiin chun a thaw tum mek hai khawm ei tam ei ring a. Hi lei hin thil phun dan, huon a bik takin vawisun huon thawtuhai, kuva huon bik taka kuva phun dan bik ei hung hril ding a nih a. Kuva hi nursery ei siem a, nursery a inthawka phun dinga ei kar ding khan, a kung nazawng kha kar ding a ni naw a, hi ei kar dinghai chu nursery a khan en inla ṭha deuin, hieng ang a zik, a zik hi um a ta, a zik an dawn thar maw, a tuite umhai kha, khanghai kha kara phun ding a nih. A dam ṭha nuom bik a, khanghai kha a zung a lak, a zuk lak tum lai tak khawm a ni a. Hieng ang a umhai hi ei kara khan a dam inhma bik a ni chu. Kha lei khan chun a zung ei hang kar hin a pil pumin kar ding a nih. A pil hi a ṭhang sa ngei ngei ding, chuong naw chun a ṭhenin a phawi nei phawi tawp a, ṭha deua kar loin khang kha a dam hlawm nuom a. Hienga pil puma kara, a zung an bawn nei nuoi hai kha ṭha deuin at fai a. Hienga hi ei hang phun chun a dam ṭha nuom bik a nih. Kan sawm nuom a. Thil puma ṭha deua kar ding a ni a, thil a puma ṭha deua kar ding a ni a.